Okay, so good morning, students. Today we are going to discuss the concepts of compound interest. Now, solutions are already there with you. Now, let us understand what exactly is the meaning of compound interest. Look here, we have one question. Question says, calculate compound interest on rupees 1000. On rupees 1000 means 1000 is the principal amount for 3 years, number of years is 3 at 5% per annum. Now, there are two ways. The first way is a long way, or let's say logical way. 1000 is invested. On the first year we will get interest on these 1000 rupees at 5%. We will earn interest of 50 for the first year, and at the end of first year our amount is 1050. Now the difference between simple interest and compound interest is that in simple interest it is like straight line method of our depreciation, where every time interest will be calculated on the same principal amount. But compound interest is similar to the written down value method, because here in written down value method of depreciation, amount of depreciation was getting deducted and we were getting WDV. So WDV, written down value, was reducing each year. Okay, and on that WDV we were charging depreciation. In case of interest, actually instead of decreasing we need to increase the amount. Okay, but here every year when we increase the amount we get the new principal. So here principal amount will keep on changing every year, because interest will get added on that, and when we calculate the interest for the next year it is on this new principal. So as you can see here, what will happen that after first year your new principal P1 is 1050. So in second year interest will be calculated on this new principal, and here you can see slightly as compared to first year we have earned slightly more interest, because we have received interest again on this interest amount. It means ये 50 रुपीज़ का जो इंटरेस्ट है उसके ऊपर भी इंटरेस्ट मिला है. Okay, now after interest is added for the second year we again get a new principal at the end of second year, and when we calculate interest for the third year it is on this new principal amount. So as you can see, now we are getting comparatively more interest as compared to the second year. Every year we will get more interest, because some interest will get added of previous years and we get interest on that component as well. So after the end of third year we get the amount of 1157.6. now every time it may not be possible to do these calculations and it takes more time, so we need to have some shortcut, and here is the shortcut which I am going to suggest to you. Now in compound interest we have the formula A is equal to accumulated amount is equal to P into bracket 1 plus I raised to n. Now first of all let us understand what is I. I is equal to rate upon 100 divided by M. Now you must be wondering, sir, what is M? So M is called compounding period. Now you must be wondering, sir, what is compounding period? Compounding period in simple terms means how many times interest is calculated
in 1 year. Okay, interest is calculated at some interval depending on the situation. If nothing is given, then we assume that at the end of 1 year interest needs to be calculated. So here I can give you one example. I can write here compounding period and value of m. Now it is possible that के interest may be compounded on monthly basis. So हर महीने interest का calculation होगा, हर महीने interest add होगी. So in a year you will have to calculate interest 12 times. Interest may be compounded or calculated. Compounded means calculated. Compounding period means calculation period कि कितने टाइम में हम interest calculate करेंगे. So interest may be calculated और compounded quarterly. हर 3 महीने में interest का calculation करेंगे तो साल में 4 बार calculation होगा interest का. It is also called resting period. Okay, interest will take rest after certain period. So then it is possible that interest is compounded half yearly और semi annually. 6 महीने में कैलकुलेशन करना है इंटरेस्ट का तो साल में 2 बार कैलकुलेशन होगा. एंड इफ नथिंग इज गिवन देन वी अज्यूम दैट इंटरेस्ट इज कंपाउंडेड एन्युअली. एन्युअली मीन्स साल में एक बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा. ओके, सो इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन इट इज अज्यूम दैट Okay, it is annual compounding. It means value of m by default is 1. Now in this formula another thing which you should note is about n. So generally we know that n is number of years, but in this case n is actually n into m. Okay, now let's say interest is compounded monthly एंड 2 years का कैलकुलेशन करना है तो 2 years इंटरेस्ट इज कंपाउंडेड मंथली. इट मीन्स 12. सो टोटल 24 टाइम्स यानी टोटल ईयर्स में कितनी बार कैलकुलेशन होगा n इंटू m. ओके, सो हियर आई हैव रिटन n बट अल्टीमेटली इट इज n इंटू m. नाउ मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस विच आर गिवन इन योर textbook is about annual compounding where value of m is 1. If m is 1 then it is of no use to divide with 1 or multiply with 1. So if m is 1 then question becomes easy. So now let us find the answer of this using the formula. In this question we know that if I apply the formula then formula is A is equal to P principal amount which is 1000 into bracket 1 plus I is rate upon 100. Rate is 5%. So 5 by 100. Okay, here I is 5 by 100 divide by 1. I is rate by 100 divide with m. If nothing is given or if it is given like per annum, if nothing is given about compounding period then we assume that it is 1. So it is 0.05. Okay, number of years is n into m. 3 years, m is 1, so we can take as 3. So 1 plus I is 0.05 raised to n. So basically it is 1000 into 1.05 का cube. Now this 1.05 का cube value will be provided to you in the question. Basically it is 1.1576. Okay, this value will be provided to you and simple mathematics we will follow
when we multiply with 1000, this decimal point will shift 3 places. So your answer will be 1157.6. This is exactly the same which we are able to get. Okay, so by this way we can calculate amount. Now you must be wondering, okay sir, if I want to calculate directly compound interest, then so let us consider this another formula. This is also very important. Compound interest is equal to P into bracket 1 plus I raised to n minus 1. So now you must be thinking कि सर ये तो ऊपर वाले फॉर्मूला की तरह ही है, okay, like this, but there is one difference. Look here, here I have written minus 1. So 1 plus I raised to n, this value should be deducted with 1, and after this you need to multiply with principal. Okay, so let us have a proof about how to find compound interest in this situation. So look here, I am not having the space, so I am recording, I am solving here. So pay attention. Principal amount 1000, 1 plus I raised to n, already we know it is 1.05 raised to 3 minus 1, and this value is 1.1576. उसमें से 1 जाएगा तो it will be 0.1576. okay, you need to multiply with 1000. So 3 decimal place will be transferred. So basically it is 157.6, and this you can also confirm. 1000 रुपीज़ इन्वेस्ट हुए थे एंड वो बन गए हैं 1157.6. तो जितना इंक्रीज हुआ है दैट इज़ बिकॉज ऑफ इंटरेस्ट. तो इंटरेस्ट कितना अर्न किया होगा 157.6, एंड वी आर एबल टू कंफर्म दिस. We have also got amount of interest is 157.6. okay, so with this background let us solve few questions which are given. Okay, exercise 20a. Here we have question number 1. फाइंड द कंपाउंड इंटरेस्ट ऑन ₹1000, ये है प्रिंसिपल, फॉर 4 years, ये है नंबर ऑफ ईयर्स, एट 5% पर एनम. कुछ नहीं बोला है तो m is 1, so it's very easy. You need to find compound interest. Okay, so question number 1 में we will apply the formula of compound interest. So compound interest solutions are here. So compound interest में -1 होगा in the formula. तो P into bracket 1 plus I raised to n minus 1. Rate was given 5%. So 5 by 100 divided by 1. So 0.05. So basically this is 1.05 raised to 4. And this value we will provide to you. And in this formula, when we deduct this with 1, then we get 0.2155. So value of this will be 0.2155. When we multiply with 1000, so it will shift 3 decimal points and we get the answer. It is 215.5. interest will be 215.5. okay, so question number 2 you can solve by yourself. It is exactly similar to question number 1. Now question number 3. What principal will amount to 5324 in 3 years at 10% compound interest? What principal? Principal we don't know. Will amount to 5324. When they say will amount to 5324 means 5324 is the A, accumulated amount, interest के साथ मिलाकर बना हुआ अमाउंट. 5324 इज एक्यूमुलेटेड अमाउंट.
नंबर ऑफ ईयर्स भी है, रेट भी आपके पास है. सो इन दिस सिचुएशन A इज इक्वल टू, A का फॉर्मूला अप्लाई करना है बिकॉज A इज गिवन टू यू एज 5324. सो A इज इक्वल टू P इंटू 1 प्लस आई रेस टू एन. अब यहाँ पर -1 नहीं होगा बिकॉज टू फाइंड एक्यूमुलेटेड अमाउंट वी डिड नॉट डिडक्ट 1. कंपाउंड इंटरेस्ट के फॉर्मूला में -1 है, अमाउंट के फॉर्मूला में -1 नहीं करना है. ओके, सो वी जस्ट पुट द वैल्यू. 10% है तो I इज 10/100 विच इज 0.1. So basically it is 1.1. Time period is 3 years. So 1.1 raised to 3. So everything is same, but in this question amount का formula है and we don't know the value of P, but we know A. So basically there are 4 things. A, that is accumulated amount. P, principal. R, जिससे I निकल सकता है विच इज रेट एंड नंबर ऑफ ईयर्स. 4 में से इफ़ यू हैव 3 थिंग्स यू कैन फाइंड 4th वन. सो 1.1 raised to 3, 1.331, this value will be provided to you. You can put this value. Okay, so basically it is 1331 upon 1000. ये दूसरे साइड जाएगा तो 1000 upon 1331 होगा. So simple mathematics will give you answer as 4000. So question number 4 is exactly similar to question number 3, so you can solve by yourself. Then we have question number 5. What principal will amount to 13,310 in 3 years at 10%? So again these 3 questions 3, 4, 5 are same. We don't know principal but amount is given. So you can try by yourself. Okay, 1.1 raised to 3, this value already I have given earlier. Now question number 6 is very important. Okay, the difference between simple interest and compound interest on a sum put out for 2 years at 5% per annum was 2.25. Find the sum. So they have given the difference. अगर सेम अमाउंट को 2 साल के लिए 5% से सिंपल इंटरेस्ट में रखते हो या कंपाउंड इंटरेस्ट में रखते हो तो डिफरेंस है 2.25. तो इसका मतलब सिंपल है कि कंपाउंड इंटरेस्ट ही ज़्यादा होता है बिकॉज इन दैट वी गेट इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट. तो कंपाउंड इंटरेस्ट माइनस सिंपल इंटरेस्ट, ये डिफरेंस 2.25 दिया गया है इन द क्वेश्चन. सो वी हैव अदर डिटेल्स इज वेल. 5% मीन्स I is 5/100 which is 0.05 एंड कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है 1 प्लस आई रेस टू n माइनस 1. 2 साल के लिए करना है तो n is 2. तो आई हैव अप्लाइड द फॉर्मूला p इंटू ब्रैकेट 1 प्लस आई रेस टू n माइनस 1. सो दिस 1.05 का स्क्वायर इज 1.1025. -1 करेंगे तो 0.1025. सो दिस वैल्यू इज 0.1025 into P. So we know compound interest. Simple interest PRN upon 100. Put the values. So basically it is 0.1 P. So 0.1025 P minus 0.1 P will give you 0.0025 P. ओके, तो ये 25 के अपोज में 10,000 है. साइड चेंज करोगे तो 10,000 के अपोन में 25 होगा. सो सिंपल मैथमेटिक्स will help you get the answer of principal. Okay, so in this question your concepts of compound and simple interest both will get tested, hence it is important. Now let's move on to the question number 7a. Find the difference between simple and compound interest on rupees. देखो on rupees so and so, तो ये principal amount है. for 3 years n is 3 at 8%, so I is 0.08. So we are having this question in a different way. So it's similar to 6 but easier than 6. यहाँ पर difference find करना है. principal amount दिया गया है. We already know principal. So here I will apply same formula for compound interest. P into bracket 1 plus I raised to n minus 1. P was given. Rate was 8%. So 1 plus 0.08.
raised to 3, n is 3 minus 1. So this value will be given to you, okay, and this value minus 1 will, that is 1.2597 minus 1, so 0.2597 into 2250. So directly when you do calculation, okay, as you can see I have done here 225 into 26. now it is 0.2597. थोड़ा इसको 2 डिजिट तक करोगे तो इट इज़ ऑलमोस्ट 0.26. सो 0.26 मैंने समझ लिया है, 0.26 इंटू 2250. सो 225 को 226 से मल्टीप्लाई किया है, इट इज़ कमिंग 5850. ओके, एंड 10 will get cancelled. So like this way you will get 585. So it is 0.26 तो 26 by 100. ओके, एंड 26 को 225 से जब मल्टीप्लाई किया है तो मिला 5850. अब नीचे एक तो ज़ीरो है, सो इट इज़ 585. सिंपल इंटरेस्ट बहुत ईजी है, P इंटू आर इंटू एन अपॉन 100. डू द कैलकुलेशन, यू विल गेट 540. तो ये आपका कंपाउंड इंटरेस्ट भी है, सिंपल इंटरेस्ट भी है, दोनों ही कंसेप्ट यहाँ पर यूज़ करने हैं और दोनों का डिफरेंस निकालना है, विच इज़ कमिंग एज 45. ओके, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन विच इज़ B, 7th का B. फाइंड द डिफरेंस बिटवीन कंपाउंड इंटरेस्ट एंड सिंपल इंटरेस्ट ऑन ए सम ऑफ रुपीज़ 8500 फॉर 4 years एट 5%. ये एक ही तरह ही है, सेम है, you can solve. Okay, already solution is provided to you. Then we have question number 10A, which is important. कि a certain sum of money, इसका मतलब है प्रिंसिपल वी डोंट नो, when lent on compound interest, अगर कंपाउंड इंटरेस्ट पे दिया तो becomes 2100 in 1 year and 2205 in 2 years. ये टाइप का सम हमने सिंपल इंटरेस्ट में सॉल्व किया था, अब यहाँ पर कंपाउंड इंटरेस्ट में सॉल्व करना है. यानी एक अमाउंट कंपाउंड इंटरेस्ट में 1 साल में 2100 बन जाएगा, 2 साल में 2205 बन जाएगा. तो क्यों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है? बिकॉज वी डोंट नो प्रिंसिपल एज वेल एज वी डोंट नो रेट ऑफ इंटरेस्ट. तो इसको एक स्टाइल से सॉल्व करना है. सो 1 साल के बाद का अमाउंट A इज इक्वल टू P इंटू ब्रेकेट 1 प्लस आई रेज टू n, दिस इज द फॉर्मूला. तो जब n इज़ 1, 1 साल है तो अमाउंट इज़ 2100, एंड जब n इज़ 2 तो अमाउंट है 2205. इट इज़ गिवन. तो व्हाट वी विल डू, ये जो बड़ा अमाउंट है डिवाइड बाय छोटा अमाउंट करेंगे. ओके, नाउ बड़ा अमाउंट डिवाइड बाय छोटा अमाउंट करोगे तो this divided by this. So what will happen that P will get cancelled. 1 plus I raised to 2 ऊपर है, नीचे 1 plus I raised to 1 है, तो 1 plus I raised to 1 कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर फिर भी 1 plus I raised to 1 बचेगा. ओके, रूल्स ऑफ इंडाइसिस. अगर ऊपर 3 होता, नीचे पावर 1 होता तो पावर 2 रहता. यहाँ पर पावर ऊपर 2 है, नीचे 1 है, तो एक पावर कम हो जाएगा. मीन्स दिस माइनस दिस, ये बड़ा वाला पावर माइनस छोटा वाला पावर, उतना रिमेनिंग होगा. तो रिमेनिंग पावर इज 2 माइनस 1 विच इज़ 1. सो 1 प्लस आई रेज टू 1, ये हमारी राइट हैंड साइड हुई. लेफ्ट हैंड साइड में सम अमाउंट डिवाइडेड बाय सम अमाउंट विल गिव यू सम वैल्यू, एंड दिस वैल्यू इज कमिंग एज 1.05. okay, basically 1.05 is 1 plus 0.05. तो ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड में है 1 प्लस 0.05, राइट साइड में है 1 प्लस आई. तो इसका सीधा मतलब क्या निकलता है कि आई की वैल्यू कितनी है 0.05. सो आई इज 0.05. ओके, so I is rate by 100. ओके, अगर
आपको रेट फाइंड करनी है तो आई की जो वैल्यू है इनटू 100 कर दो, यू विल गेट द रेट. सो आई इज रेट अपॉन 100, नीचे का 100 यहाँ पे जाएगा, तो व्हेन यू मल्टीप्लाई विथ 100 यू विल गेट द रेट. ओके, सो रेट इज हाउ मच? 5%. So now, अच्छा, in this question they had asked rate as well as the principal amount. When we get the rate in any of the situation, we can put that rate. Okay, so let us consider this easy वाला situation जहाँ पर पावर कम है. So 1 plus i की जगह पर हम लिख सकते हैं फर्स्ट सिचुएशन में 1.05 because i is 0.05. okay, so 1 plus i की जगह पर 1.05 can be written. so उसकी वैल्यू है 2100 क्योंकि एक साल में अमाउंट बनता है 2100. so it is 105 by 100, दूसरे साइड पर 100 by 105 होगा. so do simple mathematics and you will get principal amount. so principal amount is 2000. so that was about question number 10a. okay, so this much questions are sufficient to understand the basics. then we have on page 176 exercise 20b. yes, exercise 20b. now question number 1, find the amount of, amount find करना है of rupees 800, principal amount 800 है, in 4 years, n is 4, at 6% per annum at compound interest. तो question is very easy. we will apply the formula of a is equal to p into bracket 1 plus i raised to n. okay, 6% means 0.06, so 1.06 raised to n, which is 4. so this value 1.06 raised to 4 will be provided to you. so ये almost same है जैसा हमने आगे solve किया था. okay, then we have question number 2. it is important. find the amount of rupees 600, यानी principal is 600 in 8 years, number of years is 8, at 10% per annum compound interest, payable half yearly. why this is important you can understand now. it is given payable half yearly. if payable half yearly is given, साल में 2 बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा, हर 6 महीने में हाफ ईयरली इंटरेस्ट कैलकुलेट की जाएगी. इट मीन्स एनुअली, साल में 2 बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा. सो हियर m is 2, तो ध्यान रखना है. सो इन दिस क्वेश्चन अगर m 2 है तो वोट आई हैव टोल्ड यू कि i इज रेट बाय 100 अपॉन m. सो रेट है 10% विच इज 10 by 100 0.1. so rate by 100 divide by m, 0.1 divide by 2, so it is 0.05. and number of years is basically n into m. okay, so number of years 8 दिए हैं, but 8 into 2 total 16 बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा. and this value I will give 1.05 raised to 16 is equal to so and so. so when we solve this question, everything remains the same. a is equal to p into bracket 1 plus i raised to n. but यहाँ पर be careful, अगर m is not 1, compounding is not annually, then i की वैल्यू जब हम कैलकुलेट करते हैं तो डोंट डायरेक्टली टेक रेट बाय 100. ओके, रेट बाय 100 अपॉन m करना है, and don't directly take n as number of years क्योंकि number of years into m करना है. okay, and then we can solve, and from this calculation we will get the answer. then we have question number 7. find the compound interest of rupees 10,000, this principal, for a year.
A year means number of year n is 1 at 8% per annum. Payable quarterly. Now this is important. Payable quarterly means every 3 months you need to calculate the interest. So in this situation value of m will be 4. हर 3 महीने इंटरेस्ट का कैलकुलेशन किया जाएगा, तो साल में 4 बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा. So here is a solution. Rate was 8%, but don't forget to divide with m because m is 4 in this situation. Okay, 8% पूरे साल की रेट है और क्वार्टरली कंपाउंडिंग है, हर 3 महीने इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा. सो 3 महीने की इंटरेस्ट रेट कितनी? रीज़न ये है वाई वी डिवाइड विथ एम, बिकॉज वी नीड इंटरेस्ट फॉर ईच पीरियड. साल की 8% रेट है, तो फिर क्वार्टरली 3 महीने की रेट कितनी होगी? ओके, तो 12 महीने की रेट 8% है, तो फिर 3 महीने की रेट कितनी? सो वो फाइंड करने के लिए वी आर डिवाइडिंग विथ एम. सो 2%. एंड नंबर ऑफ ईयर्स इज एक्चुअली n इंटू एम. एक साल क्वेश्चन में दिया था फॉर अ ईयर ऐसा कहा गया था, बट डोंट फॉरगेट टू मल्टीप्लाई विथ m. तो n कितनी बार इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा ओके पूरे पीरियड में, वो है 1 ईयर एंड 4 टाइम्स इन ए ईयर. सो टोटल 4 टाइम्स हम कैलकुलेट करेंगे इंटरेस्ट. Then we apply the formula A is equal to P into bracket 1 plus I raised to n, and we are able to get the value of A. A मिल गया. And suppose the question, now in this question it was demanded calculate the compound interest. So we could have directly applied the formula of compound interest, but anyway अगर A मिल गया है तो फाइंडिंग कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए फिर से फॉर्मूला मत लगाओ, बिकॉज वंस यू नो ए तो बस ए में से पी माइनस कर दो तो वी गेट इंटरेस्ट. सो ए इज 10824, 10,000 वो पी. सो कितना बड़ा है वो इंटरेस्ट की वजह से बड़ा है, तो 824 इज कंपाउंड इंटरेस्ट. And the last question which we have is question number 10. So here question 10 says the population of a town increases at the rate of 4.8% per annum. Please note, in case of population it is not simple interest, it is compound interest. India की population we know that we are number 2, and whether we can beat China in terms of GDP it depends on future, but one thing is for sure कि GDP में बीट करेंगे उससे पहले हम पॉपुलेशन में चाइना को बीट कर देंगे. सो जो नेशन ऑलरेडी हाई ऑन पॉपुलेशन है उसका डिविडेंड भी हाई होता है, यानी पॉपुलेशन का ग्रोथ भी ज़्यादा होता है. ओके, सो ऑस्ट्रेलिया की जितनी पॉपुलेशन है उतना तो बोनस हमारे यहाँ पे हर साल निकलता है. सो वी शुड अंडरस्टैंड दिस. सो पॉपुलेशन के केस में हमेशा कंपाउंड इंटरेस्ट ही होता है. ओके, इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट लाइक दिस. सो पॉपुलेशन ज़्यादा है तो इट विल लीड टू फर्दर पॉपुलेशन. सो 4.8% पर एनम, एंड पॉपुलेशन के केस में m is 1 because if in the absence of information m is already or should be taken as 1. So 4.8% per annum. So 4.8 divided by 100, 0.048. In how many years? Why this question is important? It is saying in how many years, कितने साल में it will be doubled. When they say double, इसका मतलब है A will be 2p. So look here, population डबल करनी है तो A is equal to 2p. अब A का फॉर्मूला है कि A is equal to P into bracket 1 plus I raised to n. बट A की जगह पर we can write 2p. ओके, तो 2p is equal to P into bracket 1 plus I raised to n. So rate was 4.8, so I was 0.48. Okay,
एंड उसमें 1 ऐड हो जाएगा तो 1.048 रेज टू n. So here p and p will get cancelled. Why this question was important? Because दो चीज़ पता नहीं है, प्रिंसिपल एंड नंबर ऑफ ईयर्स. तो p का टेंशन हट गया. ओके, सो टू सॉल्व दिस आई विल गिव सम वैल्यू. ओके, यूजिंग log and anti-log you need to use this. कि basically 2 is 1.048 to the power 15. ओके, सो यहाँ पर 2 बचेगा तो 2 कैन बी रिटन लाइक दिस 1.048 का पावर 15. सो लेफ्ट हैंड साइड में है 2 की जगह पर 1.048 का पावर 15, राइट साइड में है 1.048 का पावर n. सो नंबर्स आर सेम, इसका मतलब है पावर्स आर ऑल्सो सेम क्योंकि बीच में इक्वल टू साइन है. सो n इज़ 15. 15 साल में पॉपुलेशन डबल होगी. So I hope you are able to understand the basic concepts of compound interest. So I will upload the next video about annuity. Okay, so try to practice these questions perfectly so that you can solve and score marks in examination. Okay, bye bye.